J'étais là, tranquille, sur mon scooter, je venais d'arriver à ce feu passé au rouge. Un cycliste débarqua quelques secondes après, il me tint à peu près ce langage. J'arrive quasiment en même temps que vous, mais vous, vous faites tant de bruit. Vous trouvez que mon scooter fait du bruit, lui répondis-je. Comment cela est-il possible? Les normes sont plutôt drastiques ces temps-ci. Pourtant mon pot est homologué. Si vous trouvez qu'il fait trop de bruit, c'est peut-être vous qui avez un problème. Est-ce possible de se plaindre du bruit de mon scooter alors que nous sommes dans une grande ville? Votre réaction n'est pas raisonnable, elle est totalement disproportionnée. Dieu, mon Dieu, tes enfants ne vont pas bien. Ils ne tournent pas rond, ils se noient dans une goutte d'eau. Ils sont tout proches de l'implosion, prêts à te sauter au cou. De broutilles te font des montagnes, ils ont peur de leur ombre. Ils ne savent plus que sans toi, nul homme ne peut vivre sereinement. Ils ont soif de ton amour, mais le refusent obstinément. J'étais chez moi, un peinard, j'arrosais mes plantes. Je ne sais ce qui m'a pris, mais j'ai eu la main lourde. Un de mes pots se mit à couler sur le store de la boutique d'en bas, mais trois fois rien. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, qu'avais-je fait? La commerçante d'en bas était dans tous ses états. Au téléphone furibonde, je l'entendais hurler que ses bibelots sous le store étaient fichus. Y a-t-il quelqu'un au premier étage? Ni une ni deux, je suis descendu. Je savais bien qu'il n'y avait pas grand-chose. Je me suis confondu en excuses. Mais cette vendeuse acariâtre ne m'a pas lâché. Elle s'est plaint qu'un de ses fauteuils était fichu. Madame, s'il vous plaît, n'est-ce pas disproportionné? Je ne vois là que quelques gouttes d'eau. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, tes enfants ne vont pas bien. Ils ne tournent pas rond, ils se noient dans une goutte d'eau. Ils sont tout proches de l'implosion, prêts à te sauter au cou. De broutilles te font des montagnes, ils ont peur de leur ombre. Ils ne savent plus que sans toi, nul homme ne peut vivre sereinement. Ils ont soif de ton amour, mais le refusent obstinément. J'étais là, tranquille, sur mon scooter. J'amenais mon fils à une activité. Et croyez-moi, mes frères, il est bien calé. Entre moi et le dossier, il ne peut pas bouger. Serein au feu rouge, j'attendais qu'il passe au vert. Un motard à côté de moi me prie à partir. Monsieur, cet enfant est-il votre fils? Oui, c'est mon fils, que se passe-t-il? Ce que vous faites, monsieur, est une folie. Je suis chirurgien, je sais de quoi je parle. Des enfants comme ça, j'en vois passer à l'appel. Je suppose qu'il voulait me faire peur. Vous êtes chirurgien, lui répondis-je, mais ça me fait une belle jambe. Est-ce suffisant pour vous mêler de mes affaires? Seriez-vous un oiseau de mauvaise augure? Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, tes enfants ne vont pas bien. Ils ne tournent pas rond, ils se noient dans une goutte d'eau. Ils sont tout proches de l'implosion, prêts à te sauter au cou. De broutilles te font des montagnes, ils ont peur de leur ombre. Ils ne savent plus que sans toi, nul homme ne peut vivre sereinement. Ils ont soif de ton amour, mais le refusent obstinément. Un jour je reçois une lettre du syndic qui m'enjoint à retirer les plantes de mes balcons par souci d'harmonie et de sécurité. Ce fut pour moi comme une lame en plein cœur, car mes plantes sont belles si vous saviez. Quand elles fleurissent, c'est une splendeur. Des cascades de jaune relevées par du violet, un pêcher pleureur et un chêne sculpté. Comment peuvent-ils parler d'harmonie alors que mes balcons illuminent l'immeuble? Tant de gens me remercient pour cette beauté. Tant de gens s'arrêtent et prennent des photos. La sécurité, laissez-moi rire, si révélatrice de notre époque sans Dieu. La probabilité qu'un de mes pots tombe sur quelqu'un est plus faible que celle de gagner au loto. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, tes enfants ne vont pas bien. Ils ne tournent pas rond, ils se noient dans une goutte d'eau. Ils sont tout proches de l'implosion, prêts à te sauter au cou. De broutilles te font des montagnes,
Ils ont peur de leur ombre. Ils ne savent plus que sans toi, nul homme ne peut vivre sereinement. Ils ont soif de ton amour, mais le refusent obstinément.